Wrth i ni ddod i ben blwyddyn anghydadwy o anodd, dwi jyst eisiau cymryd y cyfle i ddiolch o waelod yng Nghalon i holl staff Cyngor Caerdydd am eich ymdrechion chi eleni. Dyn ni wedi bod ar flaen y gad yn ymateb y ddinas i gadw trigolion Caerdydd yn saff yn ystod y pandemig. Boed i chi fod yn athro neu'n athrawes yn y sefyllfaoedd dosbarth ni, yn gweithio i gadw'n strydoedd ni'n lan drwy gydol y flwyddyn, falle bod yn gwirfoddoli i fod ar y llinellau ffôn cyngor neu bacio bagiau bwyd. Beth bynnag yw'r rôl chwaraewch chi. Chi wedi chwarae rhan mor bwysig yn cadw Caerdydd yn saff, a gallen ni ddim fod yn browdach i fod yn arweinydd y cyngor eleni. Felly diolch o waelod yng Nghalon ni am eich gwaith chi. Mae'n mynd i fod yn Nadolig gwahanol iawn i ni gyd eleni wrth gwrs. Sut bynnag fyddwch chi'n dathlu, plis cymrwch gamau synhwyrol i gadw'ch hun a'ch teulu yn ddiogel, wrth i ni gyd edrych ymlaen gobeithio gyda gobaith newydd am ddechrau newydd yn 2021. Diolch yn fawr i chi gyd.